Tamo kaisa chwng film kwtal topic khai tongo. Ang oro kaisa villain ni role najak. Hello, ang Stephen Debbarma, hwnkhe ang abo kaisa film kwtal khai tongo. Hi, ang Pintu Debbarma, norok naidi chini o movie, mane belai khe naithok na oro ang kaisa gunda part khai tongo o jaga o. Hello bayarok, lamsogo norok jotono no tongthokma Sri 24 Entertainment Channel. Ang Shari Debbarma. Bayarok, tini ang norok bai kaisa Kokborok movie ni topic no tei kok salai nailaianw. A toke eba movie ni mung wngkha Triple X. A toke ni main actor wngkha Sir Manoj Debbarma. A toke ni producer wngkha Opo Debbarma, tei director wngkha Stephen Debbarma. Triple X o Kokborok toke ni team member rok tamo sa nai nailaianw. Tongthokma Sri 24. Khulumkha, ani bumung Binod Debbarma. Ang tabuk oro kisisa kok sana nai tongo. Mo channel ni mung wngkha Tongthok Mosti 24. Mo tini ang oro phai kisa kokma samani hwnkhe tabuk kaisa kwtal movie khlai tongo, Kokborok movie. Obo wngkha Triple X, chini takhuk Stemit, bo director, producer wngkha chini takhuk Opu. Chwng oro kwbangma artist rok tongo, aboni bisingo kaham khai chubawi nai, twi dulnai chini takhuk Manoj, norok jotono sai manna, belai naithotok o theme. Ang oro kaisa villain ni role najak. Naidi norok takhurok, chwng o movie no joto mansak dati khlainai, karingnai, norokni bagwi belai naithotok, buma bwsa takhuk bukhuk tei nainani moto kaisa movie. Kaham hamya nainai norok sadi. Thinango chwng teibo omo hai teibo naithok naithok movie rok khlai tini norokni chubachu bo chwng naio. Chama chaya norok chwngno correction khlai rwkha hwnkhe chwng kha khainai belai kaham. Abono chwng teibo kaham khe twlangwi nai thinango, teibo samungo thepawi nai, teibo kwtal kwtal teibo kaham kaham khlai manani hwnwi norok thani chubachu sanai nai ani kok samani orono mwthagwi rwkha. Jotono no hambai. Tongthokma Sri 24. Hello, ang Manoj, jotono dibor kaham. Tamo kaisa chwng film kwtal topic khai tongo. Film toke, toke no film. Chwng obono 2 months wngkha na, chwng shooting khaimani bwskango election thangkha, hwnkha hwnkhe koyekjon chini artist suri haimani wngkha, hwnkhe ani sak sak suri haimani wngkha, abono kisa gap thangkha. Hwnkhe o jagani je o film ni je producer hwnkhe chini ani friend no, Opu Debbarma, bono Anthony khe buino sinio. Hwnkhe jang o lead khai tongo, hwnkhe ani je co-actress hwnkhe Sevika Reang, hwnkhe je lead je villain hwnjaknai, bini bo khai tongo Da Binod, belai khe talented, tei bo theatre artist bo bo. Hwnkhe bini kisa character oro kisa onno dhoroner, abo norok nukhungkhe sai mannai. Hwnkhe ani bo kisa onno dhoroner kisa character, psycho hinwi mano bono, oboni character ang khai tongo. Hwnkhe omoni je kom thengnai je direction Stephen, bo ani kaisa film bo already khai thangjak, a film wngkha Chaitok, norok nukha na. Haino hai bo taisa ani film no bo direction ri tongo, hwnkhe ang as a bini bono assist khai tongo, as a acting rogo, hwnkhe o film ni mung wngkha hwnkhe Triple S. Oboni full name hwnkha hwnkhe Saslang Saichung Sak. Triple S. Hwnkhe kha khaio o Durga Puja swkang no norok no nugwi mannai, hwnkhe norok chini theater ba Rabindra Bhavan bo hindi, nini town hall phano hindi, aro phai norok naiphaidi, chwngno chubachu rwphaidi. Karon tamoni hwnle chwng to norokni bagwi se film rok khai tongo, jodi norokni thani chwng chubachu maya hwnkhe chwng bwskango teibo agugwi maya. Karon chwng norokni support nango. Norokni support mankhe chwng teibo bwskango teibo kaham khainai ba chini next generation phainai rokno borok bo teibo agukthung. Aboni bagwi chwng chini viewers, public ba ani fan borok support, norokni bagwi mane support nango norokni. Tei belai belai kheno hambai. Tei ta kaisa kok, Tongthok Masti 24 channel o, oboni bisingtwi omoni promo rok ba bini making rok norok nugwi mannai, beginning o. Hwnkhe norok borok 24 Tongthok Masti channel rok subscribe khaidi, like khaidi. Hwnkhe aswkno kok sabai na ang kothok chwngno shooting, tabuk shooting khlainai chwng. Belai belai no hambai, khulumkha jotono. Tongthok Masti 24. Hello, ang Stephen Debbarma, hwnkhe ang abo kaisa film kwtal khai tongo, hwnkhe norok jotino nugwi mannai a film no. Tai tini chwng kwnwi kwchani sequence part no chwng shoot khai tongo, villain ni shoot. Hwnkhe norok abono norok jotino nuknai, norok nai tongdi Tongthok Masti 24. Hambai. Tongthok Masti 24. Hi, ang Pintu Debbarma. Norok naidi chini o movie, mane belai khe naithok gana, oro ang kaisa gurna part khai tongo o jaga o. Tongthok Masti 24. Phainai October o release wngna nai tongo o Kokborok Toke Triple X. Kha khlaio norok jotono nainai hinwi, tai takhuk tai bukhuk songno jotono chini Kokborok industry ni hoite nainani bagwi kobokjao. Ani friends rokno koijao, phainai October o nainani bagwi ta pokdi. Tai o movie o action tai romantic tongo. Tai ani friend tai sakchalai eba okra chakra rokno jotono no kobogo o movie no nainani bagwi. Kha khlaio jotono nainai hinwi. Tinini bagwi aswkno, ang Shari Debbarma. Norok jotono choyawi nai tongdi Tongthok Masti 24 Entertainment channel no. Tai like, subscribe khainani ta pokdi. Tata. Jotoni bagwi tubui tongo kaisa entertainment channel. Jotoni bagwi tubui tongo kaisa entertainment channel. Tongthok Masti 24, North East Tripura number one channel.